Co? Nie przeklinaj, bo to kurwa kobiety, normalnie kurwa. Nie wiem co tego robią. Chcesz kurwa wyjść? Co jak chcesz? Co? Jemnie Marka Lostu. Zamyć kurwa. Całe życie Ja w kurwa porządku. zabiję kurwa za co? Jeszcze nie razem ci kurwa pożyczył, różnie było. Coś mi zrobił? Coś mi zrobił? Pytam się jeszcze raz. Pożyczył pieniądze. Tyś mi je pożyczył? A, dobra. Co? Pytam się kurwa. Pytam się, bo jak ci od razu ci łeb uleci. Proszę bardzo. Proszę bardzo. Kurwa! Chcesz jeszcze jeden trzy? Bo jak ci kurwa teraz między zęby kurwa zamknięte, to nie wiem. Ile ci dać? Nic! Odpierdol się ode mnie i kurwa i nie rób tu kurwa dziadostwa. Bo ci zapierdolę tak, że kurwa nie wyjdziesz tu. Walczył. Co ci to obchodzi przestanę? Ja sobie tu mogę grać, nie będę chciał. Ty jeszcze mnie kurwa nie znasz. Tak? Tak? Chcesz? Jeszcze chcesz? Chcesz, żeby ci głowa spadła? Życie pytają kochany. Myślał, że się go zagołał. Już mu dałeś kurwa 10 zł na nie ma takiej możliwości. Niech mnie bije, ludzie uwierzcie Markowi, niech mnie bije, kurwa. Ja się go w życiu nie byłem i bał się go nie będę. Na chleb, kurwa, to był dom, jak głodny, kurwa, a rzuconymi doskami bił mnie nie będzie na pewno. A wieczóra do wieczora, a to nie będzie. Co? Co to? Hejna musi być cały. Jak se będę chciała, to se będę grała. O jest kurwa słodłopienia. Jak se będę chciała, to se będę grała. O jest kurwa słodłopienia. Co? Chciała, to se będę grała. A łatka się boła nie będę, a niech mnie bije tymi wołkami, ile przez kurczywycony, ja się go wcale nie boję, bo nie skurczybyconem, widzę go jebie no stopczonie, pewnie mu pas jedzie środka domu, nie ma problemu. Ale być człowiekiem w życiu i nikogo nie poniewielaj, co nie, bo kiedyś nikogoś nie znałeś, jak miałeś miliard, co nie, nikogo w ogóle nie znałeś, tylko samych swoich, co nie. A
Teraz siedzi z poziora i jeszcze żebro w stronę.